Walimba mtima kuyamba, walimba mtima kupambana. Have faith over fear. Ngati ungatetamanga, ngati sungatamanga yenda, ngati sungayende wawa, bola uzipita chitsogolo. Mene ukulimbika zaena, pang'ono pang'ono uyambeso zawo, ukadali ndi mphamvu yamba, bodi kukula saletsana. Bali chintu chowawa, ambiri samajikonda, chimabutawitsira abwenzi, ambiri safuna kukutandiza, ndiko kuyambitsa zinthu, kawiza mbiri umakala weka, koma zikati zayenda, ambiri ofuna kudya nawe. Ena machulutsa mantha, edi safuna kuyambitsa zawo, anaphunzira za girikaja, koma olo nkhuku imodzi alibe, koma tuba kadafunda, tunibada jiwitsa kale. Funa msitsa yesera kupanga zanu, mudakula mphamvu zidata, pensioni kuphunzirira business, ikangotula stress mpaka manga. Ngati ungatetamanga, ngati sungatamanga yenda, ngati sungayende wawa, bola uzipita chitsogolo. Mene ukulimbika zaena, pang'ono pang'ono uyambeso zawo, ukadali ndi mphamvu yamba, bodi kukula saletsana. Kawizina chiyambi chimavuta, kambaka omwe ukugwira nawo ntchito, amakuyankhula zokuopseza, mukachoka pano ndithu nkasauka. Ine ndikati ndinu bwana wanga, muzindiyankhula zondilimbikitsa, ndifunira mafuno abwino, mwina ine mawa nkudzarola mwana wangu. Pena makuchotsa mwachipongwe, makuyembekeza udzapepesa ukulira, osadziwa munthu madoba, kungotopa kuti watopa nazo, kulimba mtima osabwerera. Iwo mbuyo muno akuti ndiwe mwana wa mwano, kumayankhula zokutembelela, palipo panda iwo palibe chomwe ndingachite. Mulungu wanga ali kuti, Mulungu wanga ndi wa moyo. Ngati ungatetamanga, ngati sungatamanga yenda, ngati sungayende wawa, bola uzipita chitsogolo. Mene ukulimbika zaena, pang'ono pang'ono uyambeso zawo, ukadali ndi mphamvu yamba, bodi kukula saletsana. Ena Mulungu akaona kuti uli nako kuthekera, koma ukukakamira pa ntchito, amabweretsa vuto pa ntchitopo, cholinga choti ukavutika, ukakamizike kuyamba zako. Ukayamba zako amadziwa, udzalembanso ntchito anthu ena. Ndiritu ndi mbiri yase, ndakumana ndi zambiri pofika lero, ndayankhulidwa zambiri zonyogodola, kuti undigwetse mphayi ulimbe, mavuto ena ngongo yenena, tidutsemwo kuti tikule, anatero Napoleon ndidzombe, kudziwa njinga nkupa nayo, ikakwati mangodzuka, kusasa fumbi nkumapita, tikaduka timayambiranso, kulimbikila mpaka tipukenso.
ngati ungatetamanga ngati sungatamanga yenda ngati sungayende wawa bola uzipita chitsogolo mene ukulimbika zaena pang'ono uyambeso zawo ukadali ndi mphamvu yava kodi kukula saizana pakavuta pamwamba uyambileso vansi bola uzipita chitsogolo ofuno yamba zako lolela kufunika bola uzipita chitsogolo uyenda ndiwo kaombetsetsa lodo lako bola uzipita chitsogolo alipo ena angakuphelelo udo bola uzipita chitsogolo vula ubwana kwilangani wanchilo bola uzipita chitsogolo mwayi utiwonera patali ngati chiwomba nkanga bola usauponya wasanyoza muntu kamba kamaonekerwe bola uzipita chitsogolo mwayi suvala sudi uzanyoza polemera bola uzipita tikulandireni mwa chimwemwe komanso mwa msangala kulikonse mmene mukuonera kanema ya mzati. Tabweranso ndi program ya Youth Basket pano pa kanema wanu, ndipo ine langa zina ndi Bernike Gomani, pamakina pali Precious Boys. Program ya lero takutenga ndithu mboma la Thyolo kumene tifuna ndithu ticheze ndi nyamata wina amene atipasa chidwi kwambiri, amene anapanga ndithu profession ina komano pakadali pano akupanga maluso osiyanasiyana amenenso akuphunzitsa anzake cholinga chake kukhala ndithu nyamata ozidalira payekha. Ndipo ndilole kuti tikhale limodzi pamene tikhale kucheza nyamata ameneyi kuti atifotokozere zotani. Mwina choyamba tikulandire mzanga. Zikomo kwambiri. Mutikumbusako dzina? Happy Kaponya. Yeah. Choyamba ndithu mutuzanso kuna kuti malo ano tili ndi ati? Kunoko ndi ku Thyolo, kumachuka ndi kuti ku Comforts fuata andikira ndi ma estate. So kumachida kuti Comforts kuma muzuno ndi wawu waluma. Tangu auza ndithu amalawi pano pa chinyamata amene akutionera kuna kuti tikhale tikucheza ndi nyamata wina waluso kwambiri. Tifuna tione kuti akupanga zotani pofuna ndithu kuzimira payekha. Mwina ufotokozeko kuna kuti umatani? Ineyo mene mwandionera amene ndafaliyamo ndimagwira ntchito za manja. Ndipo ntchito za manja zimene ndimagwira ndimaucherera ndine welder. Mwina zimene zizi kuti ufike pofika nditi welder zakhala motani? Zinali zinthu zoti titalimba mayeso a form 4 2018 pa holiday basi. Naloti ndikungokhala ndikudikira mayeso atuluke ndati satayi nthawi ndikaphunzira zocherera, koma it was not my passion kuti ineyo zikapanga zocherera. Ndi nthawi imene nangophunzira mayeso atazatuluka nazalembera kupita ku college kukapanga zinthu zina sopano zomwe zimafuna zakumtimazo. Mwina anthu afuna atadziwa ndithu mwachidwi kuti zinthu zakumtimazo ndi ziti, chifukwa kutenga ndithu ntchito imene anthu ambiri amapanga ndithu ndi akuluakulu ndikuona wachinyamata iweyo kupanga zimene zatipasa chidwi kuti tibwere kuno ticheze nawe komanso timve zambiri kuti mwina nchifukwa chani ukupanga ndithu ntchito imene. Okay, mene alongosera mde kuti sinali passion yanga kuti ndingazautcherere, koma zinangochitika kuti ndidangophunzira pamene ndimadikira kuti mayeso atuluke. Kwambiri kuyambira kale ineyo chomwe ndimafuna ine kukhala ngati inuyo. Tulankhani. Mene ndinali passion yokhayo. Moti munapita ku school bwinobwino munaphunzira za ronkhani, paper ilipo? Ndiko paper ilipo, tapanga ma internship malo osiyanasiyana amene anali danga loti mvesera atimverapo ndithu ma radio awiri atatu ndithu. Mwina chimene chinakupangisa kuti uchoke ku journalism kupanga ndithu zaulusi kulemba nkhani ndikubwera ndithu pa workshop ngati mene kusegula workshop yako osati kugwira ntchito sopena pake, chimene chinabwera ndithu mu mtima mwako kuti ineyo ndikufunisisa kuti ndipange zimenezi chinali chani? Yachikulu titamaliza ku college tinapita ma internship nde nthawi yoti tiyambe kusaka ntchito idayamba kusowa. Ndi ntchito idayamba kusowa nawo taphunzira kale luso lina locherera koma tilibe pepala. Nde tinayamba kulinga kuti nanga tizitani tizingokhala kubwera pa khomo makolo mangoti yang'ana lero kanamba pang'ono kuti papa ndi mwina tingamba kupanga zochirazi, koma ina chinthu chovuta ifuna kuti mukuziwa ineyo ntchito zanga ngati zofewa za mu office. Ndi masiku oyamba soti ndati zophweka munthu unazwera ndithu kulemba ma ideas kulemba ma stories kuyenda so ma function mene mujenguna kwa pasida maulemu. So sizinali zinthu zophweka chifukwa koma chimene ndipasa kwambiri nayo yana kuti maluzi inde ndizifuna kutola nkhani kusaka ntchito sindikupeza ndalama,
koma ndikasegula kakishopo usiku limodzi upozo ndakhanika dhula kenakake pepo sikukabe busa makolo ndi ndazakhala kwa kanthawi sopanana kuti apapo ndi pabuchitira mwina ile nazipereka kuti panopa ndine full welder motero ngamaenda panse uli mavala kiso pamene kale ndimazibisa umayenda ndithu moyenda mwapendapenda kuti ndivala worksuit makamaka maicha kuti chani ndi pachi kuti worksuit worksuit timakavalira unchiro konko ndipo zinali ndipo ndinalibenso ndipo worksuit ndinalibe chifukwa ineyo kunoka anthu amaliza kuti hape ntolankhani anthu mmuzi monse amaza kuti ndinapita kapanga za utolankhani ndi chinalibe chinthu choti chochitisa manyazi komanso chowabalitsana kuti di ku college kuja makapangako ziti kwenikweni mwangomveka pa radio intelligence masiku ochepa mwaonongesatu ndalama ndi chifukwa ndinakuganiza kuti iyayi ineyo chifukwa kuti mumu ndikupezamo ndalama ndikuya ndipange zimene so journalism is my passion koma chimene chimabweretsa ndalama ndi welding so naisintha kumapanga za welding koma journalism imanthandiza mwina in other way kuti za ama advert so imathandizira kwambiri so marketing kuti iyende motani kuti iyende foti anthu sokuti akuziwe si zinthu zophweka mene mukuonera kuno ndili muzi mkati mweni mwa muzi sinayindikire nsewina lonse komano zimapangisa zoti journalism yenatha zoti ine zipanga misika guzera mwa ine muchito zomwe ndaphunzira zija so I think kuti ndi mwina national plan yamu kuti ndipange zochira opanda pepala uturankhani ndi pepala koma uturankhani chomwe anthandizira kuti ineyo ndipeze mwina ma customer mosavuta famene mukuonera malo amene akhalife pano si panse kupina paliponse mkati mweni so journalism ndi my passion pakana panopa koma chimene chimandibweresera ndalama ndi ndikochera ndi ine sinimabisa ine ndi nditurankhani komanso ndine happy ocherera mwina twachinyamata amene akuonera program ine ya Youth Basket pano pakanema wa Msera afuna ataziniwa kuti pofika size kuti iweyo ukhale ndi workshop yako zinakhala motani chifukwa wina ndithu akuonera ali ndi maluso ena komanso mwina anapanga za journalism kamwina anapanga za nursing akungokhala ndithu ukhomo komano mwina akulingalira ndi moyo umene ukuyendera pa town kuna kuti zimene akukamba ndithu hape ndi zinthu zabwino koma akusowa kuti polowera mwina ukambe kuna kuti zinali motani kuti iwe ufike size yosegula ndithu workshop yako kuyamba kwa workshop ndinalibe chiso ina yiyonse ndinangophunzira kungokhala nditapita ku college ndimapanga box ya business yogulisa mabox ndi business ija imakula mpaka napeza ndalama yogulira machine ochera timati welding machine tili ku college konko nakomanaso ndi classmate wanga amene samakhala boma la Cholo panopa yada akapitiza be school apapanga business nayenso anaona kuti asaizi zawe segule ngati company osati ndizagwira ko ya iye anagula grinder tinapanga company mozi imene machida kuti HC Accord chifukwa pali maina awiri pamenepo ndi imene ndimene ambira plan inayambira ku college koma neno kuti inesi ningakhale workshop ndipo lo masiku yamba workshop imayamba yo menda ndinena kuti inesi mavala exot ni malemba anthu ganyu ine ndimakhala kuti ndili paizi ndi imene zinayambira so inayambira ndithu kuti ali plan iyo koma neno kuti inesi ningazakhale ocherera so ya mwina kunkhani ya ndalama ya chuma inaenda motani pina chilungamo kumbali ya ndalama kupatula kuti matsanza tokha komanso achibale atithandizira sombali ine chifukwa ataona kuti ndikapezeke ku college yoyambira mwina tatangophonya ine kupita kwa ku college anandiresa kuti ngapange journalism koma ine passion yanga ina journalism so I went to Sochi Technical College ngati nikapitiriza zocherera kuti ngapeze samba koma ine makapanga journalism anazazindikira ndikukatenga diploma iwe makapanga chanda kusonyeza kuti iwe unapita ku school ndikukapanga ndithu za journalism makolo ako asakudziwa atakuuza zinthu zina iwe kuona kuti ineyo ndikufuna nditakhala mtolankhani wapita ku school makolo sakudziwa anachilandira motani zinali zovuta moti tidayandikira nthawi yoti tilembe mayeso adaziwa tali kuti tilembe mayeso ndi kumafunika fees ndi fees ya mayeso imwe maziwa iwo inali yosiyana limene ndi mauzayo ndi nazauza kumapeto ndi kidali kovuta ndanda kuti okay poti mwatero simupitiriza mwina ndi samba lali kuli mene wachoti degree iniyo mulekeza pa diploma ifefe chimwe ndakutumizana si chimenecho ndi imene kuti tinayambanso kusaka ntchito za tulankhani zonse mapezeka ndinona kuti makolo aja mwina so samarani samanama ndi chifukwa tinabwereso kuchani kuzochererako koma upanda pepa lili lonse koma ndi pepa lali ya tulankhani so mmene mwina ndimene sinakhalira mwinatu mukuonera kanema ya Mzati mukudaba kuti kodi zimenezi zikuchitikira kuti tili ndithu mboma la Cholo kumene tikucheza ndithu ndi mnyamata wina amene anapanga profession ina koma pakadali pano anasegula ndithu workshop yake amapanga zocherera komanso kuli zina zambiri zimene atifotokozere zimene akupanga komanso phindu limene wapezamo akutilimbikitsa ndithu anyamata kuti yayi ngakhale tinapanga ndithu skuli ina yake komano tisamadikire kuti tizalembedwe ntchito chifukwa kuti masiku ano tikuti moyo kuvuta komano achinyamata tiyeni tisalowere tisankhe zinthu zina zimene zingatithandize pa moyo wathu wa siku ndi siku mwina tipite ndithu ndi macheza athu pano pa wireless komanso kanema ya Mzati
ndi zinthu ziti zimene ungaziloze kunena kuti izizi ndi zimene ndakwanisa kupanga ndithu ngati ine wachipere kukwanisa mu industry imene? Okay, choyambira ndi choti ana ama sisters yaine fees pakadali pano pamene malipira ndi makhala kuti ndineyo. Ndi pakadali panonso ndili ma process oti ndikumanga nyumba yaine, noti kuti ndifani kwa redi zikhalamo komano kupangirabe pasogolo, so ndikupanganso zimenezo. And kupatulaso kuti ine ndikupeza phindu makolo anga sipano ndinakhala munthu odalirika fa kale ndali ngati mwana koma panopa zinasintha. Timatha kumakhala ma meeting apa banja kuti muna anthu afuna akambirane ahapeso apezekepo, muna pali zosonkha ahapeso apezekepo. Chachikulu sonjena kuti anthuso adidala kwathu lino ambiri kupata kuti ndikupindula komanso iwo akupindula chifukwa kuti ndikithaso kuwaphunzitsa anthu ena. Luso lomwe inenso ndili nawo lochera inenso ndikumalititenganso kumapasa anthu ende ngona kuti imenenso ndi chinthu chinanso chimene ineyo ndizapite zakhale kuti chilikobe ndithu. Mwina pamenepo ndithu fotokoze bwinobwino pamene wana kuti anthuso ena akupindula konkhaniso yowaphunzitsa. Tinene kuti pamuzi pano pali anthu amene akuphunziranso ntchito zomwe zikuwaphunzitsa iweyo? Ndipo pano alipo, ndipo imene sikuti ndi phase yoyamba yayi. Imene ndithaona kuti ndi phase yachitatu kubwera kuzawaphunzitsa amene alipo. Pakadali pano alipo awiri, ndipo chachikulu chonyadisa kuti paliso wachizimayi somozi. Mwinaso mpeza mpata mwina tocheza naye. Ticheza naye ndithu kuti timve zambiri kuti zikuyenda motani chifukwa ambiri amaona ngati kuti ntchito zocherazi zimenezi mwina zimachitika kwa munthu wambambo komanso munthu wamkulu osati mwana. Enanso mafuna kudziwa kuti kodi ndili zaka zingati amene? Sikuti ndine wamkulu wambiri mene mukundionera mu size mene mukuonera kuchibwanomo. This year 2023 mwezi omwe wa October ndikuti akwanisa zaka 22. Kusonyeza kuti tili mwezi ndithu umene ino munabadwa. Ndipo mwandilemekezaso kwambiri kuti mwazachiza ndine ngati part of my gift kuti mwandilemekeza ndithu. I tingoti happy belated birthday to you. Happy. Thank you. Okay, mwina tipitende ndi program yathu imene ya Youth Basket pano pakanema amzati tiyezepo ndithu ndi awiri atatu pamuzi pano amene tapeza akupanga nawonso ntchito zomwezi. Tione kuti yo experience yawo ndi yotani komanso aphunzira zotani kuchoka malo ano. Tione zosaterasi. Again, one genius turn. Mwine kanat, yes and so small. Waka tete osalila. Ikanata kupulu mukangulu eyo. Inagonza msamba utaninga. Try. Ukazilala moto upemele. Fight. Ngati sudusa pa moto sigoli dance. I say try. Ukazilala moto upemele. Fight. That is the roots of a moto sigoli dance. Ay komaya dada wafika moyo pa ndangotoba koma mati city amba amdroba ana andoka atula ino chikulu pililo jano chikula ino kungade maka kunja kukwenela kucha ino ukata mwezi tu walitililuka ino mwine kanat yes and so and small mwaka chete osalira ikanata kupulu mukangulu weyo inagonza msampa utaninga so try ukazilala moto upemelele fight ngati sudutsa pa moto sigoli dance try ukazilala moto upemelele so fight ngati sudutsa pa moto sigoli dance ngati sudutsa pa moto sigoli dance no
ifokase ikoke usailekelele iwonetse silope iwonetse pinyada panungalinya papa mama mabanda kutatili pompanso tipeze ya soko usaichepese ili ndinjito kodo hustle in my soul usaisekelela kostrako achule inu chikulu pililo chanu chikule inu ungademaka kunja kukenela kucha inu ukata mwezi juwa lituluke inu mwine kanati iyasenso once more mwaka chete osalila ikanata kupulu mukanguluweyo inagonja msamba utanina try ukazilala moto upemelele fight and fight ngati sudutsa pa moto sigoli dance I say try ukazilala moto upemelele fight ngati sudutsa pa moto sigoli dance ngati sudutsa pa moto sigoli dance ngati sudutsa pa moto sigoli dance no. Kupita ndi program yathu ya Youth Basket pano pakanema ya Mzati yomwe timakhala yeza ndi anyamata osiyanasiyana amene ndithu timakambirana nawo nkhani zosiyanasiyana kukamba nkhani zachuma nkhani za ndale ndipo program ya lero tili ndithu mboma la Thyolo kumene tikucheza ndi anyamata osiyanasiyana amene akupanga malusonso osiyanasiyana pofuna kutukula moyo wawo kuti akhale ozimira paokha kutengeranso boma limalimbikitsa kuti anyamata tizikhala ozimira patokha ngakhalenso kufuna kukwaniritsa masomphenya amene aja Amalawi 2063 ndeni mafotokoza kunena kuti posachedwapo ndikhale ndikucheza ndi ophunzira amene akuphunzira pano pa ndithu kuti akuphunzira zotani komanso ulendo wakhala wotani mwina ndiyambe kumeneko zina ndani Mere Samuel mwina zina ndani White Laxon tabwera ndithu pano tamva kuna kuti mukuphunzira ntchito zimenezi za welding kuocherera ndeti kaona ndithu ndinu munthu amayi ambiri kawiri ntchito zimene zamazithawa kuti ine bora ndizikangopezeka kukichini kapena ndizikapezeka mu office munachiona chanzere chotani kuti mubwere kuno muzikaphunzitsidwanso ndi munthu wachinyamata munachita ndamutani ineyo nditakhala pa moyo wanga wa siku ndi siku ndinaona unazo kuti kwabwino kuti tipange nawo ntchito zamanja kuti achisikana ndi azimayi ena atengerepo ngati phunzo chifukwa nthawi zambiri azimayi timakhala uziyang'anira pansi pa ntchito ngati zimenezi timati sitingakwanise ni ntchito za azibambo zokhazoka komano azimayi ena akaona ine atengerepo chani phunziro ndithu kuti ndizotheka kuti ifenso tikhoza kukwanisa ntchito zamanja mwina tipereso kumeneko anthuso ali ndi chidi kuona wachinyamataso wachipere ali pano kugwira ndithu grinder chisulo kuonesesa kuti chilichonse chikhale mchimake zona kwambiri unachita ndiramu utani kuti ubwere malo ano ine ndinachita ndira bwino kuonanso kuti phunzitsi wathu ndobadwa nawo ndithu zaka zimodzi koma ndithu anapanga pepala ende anatifotokozera akula kundana ndapanga pepala koma papa ntchito zotani zikusowa so apapa chaka chino chinala tinatuluka ku school ndi pamene amatilongosolera kuti atuluka kuti ndiye munthu amatani mwabwera kuti chani muziphunzira pano moti pano mabwera kumatani mwaphunzira ende amatilimbikitsa so mu moyo wa zambiri kuti apapa 10 zionga zizi tipanga zichonga cha tipeze kuphindu ngati kuzinthu ngati zochira zimene ndio so ifeyo ngati achinyamata tikuyenera kumatani tikuyenera kumakhala ndi maganizo okulira kuti tizipanga izi zoti tizipindula muku ntchito zikusowa anthu akuchoka ku school anthu ambirimbiri ali ma certificate mmezimu koma ntchito zikusowa so ifeyo achinyamata tisamakhala ndi weak minded tizipanga ntchito za manja ngatiso kupepusako sonjera imodzi yopeputsa boma so kuti izitha kukhangalira ikulemba bya ntchito anthu oti ndochuluka kuwe pang'ono ndeno zinthu zake zili ngati zimene sonse mwina tibwereso kumeneko kunena kuti so far ma experience yakhautani pakadali pano ntchito ikugwirika bwinobwino ntchito ikutheka bwinobwino china chonse tikuchita nkhani ndiona zokuti tisamaziyang'anire pansi ngati azimayi anthu azimayi anzanga amapeza unazo kuti ukwanisa ntchito imeje ndinauza kuti ndikwanisa chifukwa zokuti ineyo ndi khumbo langa kuti ndikuyeneka kuchita chisanzo kuti azinzanga atengere phunziro pa ine ntchito zikuoneka ndithu tikugwira
mawindo tikupanga so chimozimozi maferemu so chimozimozi anthu akudalirani muzi munaoya zona kuti tikafuna zakuti tipita ndithu kuti tikapeza windo labwino ndizotheka zimenezozo ndipo tikuitana ndithu anthu amene ali ndi nyumba zawo zimene angomanga zikuswekera maglasi ziseko mawindo ziseko zonsezo abwere tikhoza kuwapangira panopa mosavutanso ndithu. Mwina kupatula ntchito imeneyi ndi ntchito soyina iti luso limene mapanga? Okay, ineyo luso limene ndimapanga ndi zatelalingi. Nditaona kuti school inandikanika ndinalekera form 1 ndiye naona unozo kuti nthawi zambiri asikana tikakhakuti alephera school basi timangokhala mmakomomu kumangoziyang'anira. Ndi zaka 27 pa zaka 27 ndinaona unozo kuti sikuti ndakula kunazo kuti sindingakwanise kugwira ntchito zinazi. Ndinapita ku school kukaphunzira zatelalingi ndinamaliza panopa ndine machini anga ndi masoka. Koma nditaona unazo kuti inde ndikusoka koma ndikuyenekanso kuti ndiphunzireso chinthu china chifukwa kuti dziko lathu limene likuyendera masiku ano nkhani ni drama. Tikapanga ichi nkupanga ichi ngati chikutithandiza ndiye kuti feso moyo wathu wasiku ndi siku ukhautani ukupita chisogolo. Sitizoonekaso kuti sitinaphunzireyi. Tizakhala kuti moyo wathu ukupita chisogolo. Ndiyeno ntchito ya manjena imene mapanga ndi tailoring. Awapa ndi ngati kuti pa school ndikuphunzira za welding. Mene mukuona ndithu muchithunzi mumene tikukambira nkhani zimenezi kuna kuti anyamata amene akupanga ndithu maluso osiyanasiyana mukhoza kuonesa kuti timafotokoza kuti atipasa chidwi kwambiri akufotokozapo kuti apanga za welding komanso iwo ndatera amasoka ndithu zinthu zambiri maluso onse akuyesesa kuti akwanise kupeza ndithu chakudya cha siku ndi siku kutengera ndithu ndi anyamata umoyo umene akukhala pano pa dziko la Malawi. Nde mwina mzanga kumene kuwaiti ndi mautani umene ungalimbikisa anyamata anzako potengera kuti anyamata ambiri mwina kungokhala kumwa mowa komanso mwina kupanga zinthu zosokonekera ina kuba kumene akuti ya zinthu zovuta komana ukugwisa ntchito njira ndithu zolakwika mwina iweyo ungalangize motani anyamata anyamata panopa akuluakulu sanamizani zinthu zafika povuta kwambiri ngakhale nzibambo wamkulu amene panopa nayeso zarani zamuvuta so ifeyo anyamata tisamakhala moyo ziyang'anira kuti makolo atipangirezi toka ngati tachimva khozi zinthu izo zimafunika kuchimvesa muno bwino tikuyenera kumapanga zinthu zokupya maganizo okupya zinthu ngati izizi mungoona ifeyo ndife anyamata tabwerapo apapa mezi iwiri yapita yomwe koma tikumatha kukonza zinthu zambirimbiri kumatha kukonza zinthu zambirimbiri ndithu makastomala amabwera pano kuoda katundu kutenga katundu makampani ambiri so amabwera so pano pati ndi Conforce State ukoko imabwera kumata kumaoda zinthu zambirimbiri panopa so timakhala kupanga drama ngakhale kuphunzira panopa mata timakhala kupanga so drama so zikazo zina zake unaona so samakhala ni moyo ziyang'anira wanyamata panopa sakwene ukhawo yang'anira pa sakwene ukhala kuti aziganiza mwachangu ayi ndithu malangizo abwino kwambiri kuchokera kwa White amene tampeza kunoko kuTHYOLO mwina muperekeso malangizo otani pamene kuti tipitirire kucheza ndi wankulu ndithu pamalo pano? Okay, neyo malangizo anga ndiona zokuti azimayi tisakhaye tikuziyang'anira pansi chifukwa nthawi zambiri azimayi timangochulusa kupempha timayang'anira kwambiri azibambo kuti chitile chinthu kuti ifeyo ngati moyo wathu wasiku ndi siku zitani uzitheka koma ngati pa ifeyo azimayi patokha tikhonzanso kukhala otukula dziko lathu ngati tigwira ntchito tokha amene molimbika sitizakhala anthu opempha koma tizakhala anthu oziyimirira patokha ndiye kuti dziko lathu lizakhala otukuka ndithu. Kufotokozapo kwabwino kwambiri kwa achinyamata amenewa kuti tikakhala oziyimira patokha tikakhala ozidalira pachuma sitizavutika komanso ngati kumbali ya azimayi kapenanso yasikana samakhala umoyo umene mwina ifeyo timaoneka ngati kuti timadalira chifukwa kwambiri kuno ku Malawi azimayi ambiri amaziyang'anira pansi kuti zinthu zambiri akuyenda kuchita ndi mbambo komano ationesa ndithu kumene kuona kuti ayi ntchito iliyonse munthu akhoza kugwira ngati akuona kuti akhoza kukwanisa kani nkhani za ulimi si nkhani ndithu yotchera khayi koma kuli nkhani zosiyanasiyana chachikulu tikulimbikisa ndithu maluso kuti anyamata tizipanga kusiyana ndi kumapanga zinthu zosokonekera mwina tipitire ndithu kucheza kumeneku ndi Happy mwina ndi mavuto otani amene wakumana nawo pa ntchito imeneyi? Okay, mavuto yambiri omwe nakumana nawo nali kusowa kwa misika muzowa kunoko ndi muzi mweni munomo inde tayandikira nsewu palibe ulendo kafika pa nsewupo tayandikira pa THYOLO pabongo maso paliso ulendo kafika kumeneko so chinthu chambiri nali nsikefuwa ndimakumbukira kuti mawindo anga oyambirira omwe napanga anali mawindo
8 nakhala nawo mwina pafupifupi miyezi 8 so ndisanagulise polo window limodzi and vuto lachiwiri mwina zakumana nawo loti grinder ina zaonongeka tina zaberedwa pilisa kwa munthu ukatibera so amene onali mavuto omwe ndakumana omwe andisokoneza kwambiri pa nthawi yomwe ndakhala pano pafanda khala 2 years because nasegula pano pa 1 May 2021 and pano pa October 2023 so it's 2 years mwina so ndi 3 months 4 months so mavuto ambiri analeka kusowa kwa customer I think unai for chiyambi anthu kuno kwanazoera kuti apite mwina ntawo nazikagula zinthu zija nde tinangolingalira kubwesapo chinthu china kuti okay mitengo ya dula tipange bwanji tinapeza ma solution yetu mwina pakadali pano pa ukuona kuti ulendo ukhala utani pamene ukupita kusogolo ufuna utafikira pati ineyo lingero langa pano pandroti ndifuna kuti kupatula ine koma ndisuleso anthu ochuluka ndikufuna ndikhale motivator kwa anthu ammuzi mene ndakhala kuti ine nafika ku college namaliza sukulu kuno ndi mmisi ndimadandaula kwambiri chifukwa kuti anthu ena anasira sukulu panjira koma sakupanga chilichonse ine khumbo langa ndona kuti kaya munthuyo sadapite ku sukulu ka sukulu inamukanika pa zifo zosiyana koma kuzera mwa ineyo ndipangepo kanthu munthu yeni muthandize osati kuti azangobwera azangophuza zotcherera komanso munjira ina kumangopangira kuti pano pamuna sidambe kupeza pamene tingana kuti tikayambaso kupatula kwambiri kupeza kuti adukiratu komano mwayo kapezeka ina soti matha kwathandiza komano ine cholinga change kuti ndi athandizeso achinyamata anzanga kupatula kwa basa ndarama pamene kwaphunzitsa koma kungwauza lokha motivation ndizikhala kuti ndikuwathandiza achinyamata ambiri ndithu akapeza ndalama sagwirika ndikuti profit yonse imene apeza azikhala kuti akuyenda m'mapando komanso kupanga zinthu zosiyana ndalama sizigwirika and business ambiri zimalowa pansi and boma komanso mabungwe ambiri amakanika kuwapasa ngongole achinyamata ponena kuti ndi achibwana mwina sindikuziwa ngati zimenezi mumazipewa motani chachikulu ineyo tisabise mbuyo momo timapanga nafe zosokonekera masomo ya ku college koma nditayamba no ntchito iyi tidayamba kupeza ndalama mwapangabe zosokonekera zijamowa choncho yophunzira ina waso pandeni management timakhala tikuma ndeni makhala ndibala so ndineyo ndinamba zoti kupeza kwanga ndalama ndikuwasokoneza nawo anthu ena nakhala basi naona kuti iya izi zinzolakwika sikuti alipo munthu amene andalangiza kuti ndisiye zimenezo ine namusoba man sini mwamuwa sinisodajamba completely mwina ndimaoneka mwina tikaotcherera masota amaoneka kuti afira milimo yathu imene tamuoneka ndi yauda koma ine sini mwamowa sinisodajamba udatitengera kubala olo mudakhala moti mwatani ine sini mwamowa amene wina ataona kuti ndikunama ifota kundole napakanema uyoyo ine ndinasiyamo sini mwamowa mwatero ndipo ndangosiyamo naona kusintha foti namba kulingalira kuwalingalira so abale yanga kwambiri pakhomo mene ine ndimakhala ngati kwathu ndili ngati bambo pakhomo panopo because panopo tilibe bambo anatisiya chaka chapitacho so ndimakhala ngati bambo pakhomo so ngochokera time imeneyo ineyo namba kuziona kuti yasapange so zibwana ndikwena ndithu nditenge udindo onse ndikhale nawo pali ana amene amationa ifeyo mu society enake akationa ife ni malo model chimene ndikusina kuti pali munthu ina akati yeyo ine nimamusangalasa amanota ndi kumwamowa Yesu mwamowa and then atazanduza kuti asireni mwamowa ifoti Yesu mwamowa umandisangalasa ndiwe ntulankhani ndiwe socherera namuza kuti awa ndiwo ukati ukapusha kumwama nikapsha kawiri ngochokera kuno siku menelo wampanga ndi two motivate munthu ina akazipanga zinzo izo sinimayiwa panayi pa 8 May last year nasiya mowa mpaka na lero sipi na lese mowa sileva kaupanga ifeyo tithokoze kwambiri kuti mwina unazindikira mwachangu komanso mwina kupita kusogolo ungakonde boma litathandiza motani achinyamata komanso mabungwe ena potengera kuti achinyamata ambiri akungokhala ndithu malero osiyanasiyana kuthekanso maluso amene wawali nawo koma akusowa ndithu poyambira kuti ndiyambira patipo okay boma kwambiri achinyamata wati mathakoza kuti tikuphunzitsa ndikupasani zida zoyambira tisanamizana zida zindi zodula kuti mwana nisampase zipeza kuti kubongo ya ndalama kesi zingatani sizingakwanira koma ano tiyerekeze kuti boma lija lizipezanso njira zina like azipezeka kuti ngati apereka contract ya boma bafunika ndizo zocherera azina kuti achinyamata ambiri akalembede malo aja akagwira ntchito zimene zicha sali yesa amene akhaenda workshop ngati ineyo ena azafunika kuti azalembedwe kumaso kupatula boma ife mkhatoka ngati ineyo ndi malemba so anzanga pano ntchito mata kulikulira pano kuti okay ndikufunika mwina ma window 50 in a week ndilipo ndekha ndi ophunziranga mukuziwa ophunzira ndi slow mmene ndimpange nzanga asebwe atigwire ntchito namulemba nzanga so tisangodaliraso ganyu tisangodaliraso boma kumaso chikunjona kuti meta ndamjo ndalama yako kuti ukayipeza uzisamalira chifukwa kakaudo ndi cholinga sunga unonge ndalama nakwanisa kugula ndekha machini chifukwa kuti nali ndi cholinga nali ndi passion zimadula zinthu kumano zimayamba pang'ono upeza 500 ugusapo ntchito 200 usunga 300 upeza 1000 ukuchitira 1000 ugusapo ntchito 300 usunga 700 pakati yako chizatheke umaza njoya kusogoloko
ayi ndithu kufotokozapo hape pa ntchito imene akupanga kuno boma la Thyolo pophunzitsanso achinyamata anzake maluso amene ali nawo pofuna kuti dziko la Malawi lisangokhala ndi anthu ndithu omalowesa dziko pansi komano timakamba kuti masomphenya athu a Malawi 2063 amakomba kuti achinyamata ali ndi kuthekera kwakukulu kokwanirisa ndithu mfundo zimene zili m'masomphenya amene wawa ngati ifeyo anyamata atagwirana manja tikhoza ndithu kutukula dziko lathu kuzintchito zosiyanasiyana mukhoza ndithu kupanga zaulimi mukhoza kupanga nkhani zosiyanasiyana ziliko ndithu zamanja zimene anyamata tikhoza kupanga chachikulu cha programu iyi tifuna ndithu tilimbikisane achinyamata kuti ntchito zimene timapanga zimenezi tisamaziyang'anire pansi maluso amene timapanga tisamayang'anire pansi koma tizilimbikira kuti tione kuti tipanga motani nde mwina timalize programu yathu ya Youth Basket pano pakanema mzati kunena kuti iweyo kupatula izizi umapanganso ntchito yanji. Okay, mena nena kuyamba kuti ineyo passion yanga inali ya utola nkhani ndipo ndidakali ya utola nkhani so sidachoke kupatula za wedding kwathu kunoko anthu amandizwa kuti VJ happy tikati VJ ndi video joker so nima tawina nima za jambula zimenezo koma sisibweretsa phindu lilonse kwa ine nchifake sindizikakamiza kupatula pamenepo so ndinasegula recording label timaichula kuti Power Sound Studios imene timasaina maartist osiyana so apapo mwina ndi maartist okwanira 3 amene iwo akakhala ndizo chitika zawo kuti afuna imbe nyimbo ife timapangira chilichonse kumaona apa chifukwa panabwera wedding Power Sound yatinayisinta kungokhala kuti XC aki wedding kuti tizikhala kuti ine pamenewo tisolole kukwera inenso zikhala kuti business yanga kutani kukwera so kupatula zimene napanga sa business ang'ono pamalo pano mukolo pamafika anthu osiyana timagulisanso achina masopo achina matomato kuti ni malo kuti pamafika zinthu zosiyana panopa ndi business yonse panopa imatheka so timagulisa zinthu zosiyana zing'ono ziso timagulisa panopa kuti zimenezo zithandiziraso moyonso ong'ono mainisi ayi ndi zinthu zabwino kwambiri tikufuna ndithu kuti tipereke mwayi kwa iwe mwina uli ndizolankhula kupita ku mtundu wa Malawi kufuna kuwalimbikitsa achinyamata mawu aliwonse ungalankhule motani umulankhule ndithu nyamata amene akuonera akanema ya mzati kuti nayenso alimbikitsa motani. Wachinyamata amene akuonera akanema ya mzati lero uziwe ichi ugwiritse ntchito zimene zili nazo wewe pakadali pano ugwiritse ntchito malo omwe uli nawo komwenso uliko uyambire pamenepo usadikire kuti iweyo uzafikire pena pakeya aliyense mayambira pasi ndiye wewe kamakhala komwe uliko yambira konko chikisomo chili nacho ndire kuti nthani yake inaphunzira nawo kuocherera naphunzira nawo tulankhani anasamukira kwina kuona kuti mwina kuneko zikatheka koma ine ndili kuno zikutani zikutheka nde choyambirira ndi komwe uli uyambire kumeneko zimathandizira zimene foma kale ukuononga nthu zochepa ukhale kaye nyumba mwa makolo utha kuyambira momwe zotheka bosa maso kuneze makolo acha mwina kunkhani ndithu ena akutha kuona kuti ayi nyamata amene akuyesesa kuchita zinthu zambiri kunkhani yakunoko kukachezedweso ndi anthu ena kamakhala kutani. Okay, ineyo ni munthu oti ndipo ena aso mwina sazo chomwe ndimapanga chifoti wina aliyense ndimacheza naye kukachitika maliro umandipeza ndili kumaliro kupanga za maliro kumazonsezo kuti zitheke naona kuti nitachifuwa chiliona kuti ndi pepala faka yamanayi ndi pepala zinali ngati moyo kuti singacheze ndi uyo komanso sindingagwire ntchito yakuti sindingagwireso ntchito yakuti koma nitachivomereza naona kuti munthu aliyense ndofunika fa anthu umanyozache amazabwereso workshop pako ndamati uyu wandinyoza kuje tisabweraso so mu society neyo inalese ndimakhani mwana mkulu ndalesa mandana amene akuziwira happy ocherera ndimavomera VJ happy ndimavomera happy tulankhani ndimavomera aliyense amene amandiziwirapo ni momo ndipo palibenso chokayikisa china chiliyonse ndipo zinali lonse ndimalilandira chifukwa anthu ndimacheza nawo bwino olumane baza alawo ndikunokoso ndimacheza nawo bwino ichimakhala chikusokosa koma anazolowera sadandaulaso china chiliyonse funa nawo samapeza boso maphindu ne Fatima makhala ndi nthawi ine kuti timapanga so thanksgiving kwa anthu amene atizungulira timasisa ntengo like wiki ya birthday ya workshop iyi timasisa zinthu ndi 10% so anthu amene amazowa makhala kuti kapinda alawo ndikuno sono amadikira nthawi imeneyo tiyathandize so ndimakhala bwino ndi anthu palibenso futo lilonse ukakhale afumu akuno amatiziwa samatitembekisa amatha kuti ana misonkhano kuti kapeze smart tikapereke motivation ndi zinthu zabwino kwambiri happy akakhala amakonda chakudya chanji ineyo awanene pakanema tisabise ya mpunga wa nyama mpunga wa nyama ukakhala kunkhani za nyimbo chamba chanji chamba ndilibe chamba koma nyimbo ikankhala yabwino kandi logo koma ngati yayimbidwa bwino ine nyimbo ndimamvera
Yeah. Follow recording label yathu artist wa mapoimu kuli wa reggae kuli wa jani wa danso kuli wa hip hop osinasa ni for amaimba nyimbo zabwino so sinsanga nyimbo playlist yanga sinsanga nyimbo zabwino koma mukafusa mwina za artist de alipo ama artist secondary leo ndikakhala ziko labalawiro lero nyimbo oimba pena manisangalasa ni 6 amene ojayo desi kusiligata lojibu yako saivera ndipo I'm planning kuti I need to work with him mwina so globe ndi zinthu zabwino kwambiri mwina so tikhale tikuonesanso nyimbo yochokera kwa oimba amene komano mwina ukwangule motani pamene tikuseka program yathu ya Youth Basket. Tichakunena kuti achinyamata tisamaziderere asogolera amawa inde komano ndife asogolera lero ngati ineyo ndi mwana eti ndimatha kuwasogolera so anthu ena pamene mukuona ena kuti ndikuwaphunzisawa ani zaka zopitirira ine ndizo ndine sogolera lili pamene ponse mafana ndifunsa kuti kudererana sikumakhalapo kuti amenoja akatiuze kuti ndiye ndikagwire grind. Okay, munthu wakati ndi passion so maonesaso mtima odelera chifukwa atabwera anandiona kuti mphunzisiyo ndine nafusa muzindimvera ine timalemekeza pamafika pamene uone kuti okay ndi wankulu mwalakwisa sanyengerere mwalakwisa pangani chonchi ama ndimvera chibecho ndiye chimene chimandisangalasa fayo ndi passion watakati ulibe passion kuti ndimuze muzochita muna ndilibe ndevu ndi muli ndevu kubataka kuti ine ndili pasogolo pano kwena timverebe basi timverebe ineso paliso anthu enaso ndi mayuti ndimapangaso zinthu zina ndi zina koma ndimarani ndimamvera kozi za utulankhana kuti sinimagwira komano tili pa internship yake ya online mtaibeka pesa kati mapita kwa muzo ndimene kuti sinimabwelisa luso silita ndi timaisilabe kuti sayiwaliretu timalimba bema stories timatano okay white ndi senior student pano ndikusira chiseko chikangokhota ulipira tikuthamangira pamene matikangopenya ka event wezi saka tilipira ko inde koma ndi passion tilemba story titumiza kwa editors apanga publish pena amakhawa ndi moyo ine moyo yangu khodi kumva kokoma komaliza ndithu tikumbusako zina komanso location imwe tili langa zina ndi happy Kaponya kuno ndi ku THYOLO kuyandikira ku Konfozi muzi wa Waluma ndithu ndimene tamalizira program yathu ya siku la lero ya Youth Basket pano pakanema ya mzati program imene imakupeza ndithu Friday lilonse nthawi ya 3 koloko mpaka na 4 koloko ndipo imabwerezedwa Sunday nthawi ya 4:30 mpaka na 5:30 madzulo. Ine langa zina ndi Bernike Gomani pamakina panali Precious Boys kuno ndithu ku THYOLO timacheza ndi Happy amene ndi wachinyamata wachichepere kwambiri koma utipasa chidwi chachikulu kwambiri kumene akuphunzitsa anyamata anzake kufuna kuonesesa kuti maluso amene ali nawo azimupezesa ndithu ndalama azipeza ndalama za siku ndi siku moyo wake uzipitirira pasogolo zakhale ndipo mpo sabata amawa pamene tizakhalenso tikubwera ndi zina zabwino kwambiri ndapita Maganiza patali Sachi bwana ideai Zama 7 nasimpiga mbali Man be a G.I. a king from the start. Tried fire red boy can't move karate. Trending king, I saw we bust it up and shot. Carry me my kick anywhere me go kick a finger shot. She be nice, get your friends some kid. Louis Vuitton in a million. Zanga a piece of my name. All I want is my name. La belle zakala. La belle zakala. La belle zakala. La belle zakala. Yeah, we belong good. Yeah, me never seen a the birds and I run good. You know my son, know me good. That time we birds involved. Yeah, big go. Yeah, no made up on the grows. I no bread on the grows. So everybody knows it. Ina bela kuzanga. Tell me since when in Napa. La belle zakala.